talking anymore. Meron na. Wala naman. Wala. Hey guys, it's Lois Tikoy ang mga ati, kaya ganang welcome to my channel! Yeah, laban natin to. For today's video, ang gagawin natin ay tungan ng kanta with orange. Paano masabi? Try nyo. So, bubunot kami kung sino yung makabunot ng number 1, siya yung unang kakanta o magsisimula ng kanta. So, Nandito, yes, oh, sige, magsugot na tayo! Yeah! 君の虜 Hello, guys! Gibahaman! Wala number. Wala ko yung number. Number 3 na ba? Wala. Nanungan awal na, day. Si Sunny yung magsisimula ng kanta at ako naman yung pangalawa at siya yung pangatlo. A few moments later. So, let's start! So, kung tingog, di pa mag-start. Kasi hindi tayo. She pulls me enough to keep me guessing. Kimi no toriko ni na Voice sound check, sound check. 4. Abang problema. So, 4, 3, 2. She pulls me enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. patay ka dara. Confession. may PC na. Confessing. 4, 5, 6, 7, Laban natin to, laban nating lahat. Oh, our next song. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Anymore? Yeah. 1, 2, 3. Kailangan kong gawin upang malaman mo. 7, 8, 9. Kaldero na. Nimpiti na tayo. Nimpiti na kaldero do. Anymore. Ako mag-iwalay ka sa... Sagot ka doon. Ako sunod. Ako sunod na. Isog, sige, isog. Bantay bitaw. May bantay na siya bitin. Ikaw ba na biya ko ah. Bisag ikaw na tong sunod sa asawa ni Cardo Daliso. Wala siya. Okay, start. Now I'm shaking, drinking all this coffee. This but you wakes up and exhausting. Delig. Exhausting. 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 Ang mga exhausting. Wala to na. Wala na dyan ko. Kasayang. Exhausting. Kasayang sa ilong ni. Iso datoy. Yes, Ako na, ako yung pahit, no? Yes. Titarawat yan. Stati na. Spotty lang yung katero guys. Kaya may kusog ang ulo. Ate, Iba pa hindi. Iba Close your eyes, magtiking. baby dear. Batang may laban. Close your eyes ko na, batang may laban. Abot ito sa bulakid. Alang-alang na eh. Ikaw. Ikaw. Ang tawad sa kabaw. Paano masabi? A few moments later. Start. Start. At ngayon, nandyan ka na. Wow. Hindi Kabugos, na palbon. ang nadarama. Di ba asahin, di ka sasaktan. Sasaktan? Sasaktan. Sasaktan. Sasakyan kita. Joke lang, sasaktan. 2, 3,
4, Sinasaktan. 6, 7, Sasaktan kita. 9, 10. Ding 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 ding. Sasaktan sa day. Chunky. Ala, yung sa kanya na tani mga fight sa kwan ba? Dabang nurse. Kalimut yung sir. L is for the way you look. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード USA Ordinary. Special girl like you. You are my sunshine, my only Sunday. Sunday, Monday. You make me happy. Happy birthday to you, Jay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. 1, 2, wow. With me, you belong with me. Change. You belong with me. Me. It's me, myself, and I. Ay na lang. I Nagatana. Ay na lang. I need you, girl. Yeah, girl. Girl. Why? Cause girl, you're so amazing. Baby, you're amazing. You're my angel, come and save me. Save me. Me. Kiss me. Kiss and make up. Kiss. Yeah. 1, 2, 3, 4. Sakto ba na? Kiss me. Some more time. Kiss me. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Night. Night daw, padayon. Night. Na sabi. You're my flashlight. Oh, night. Light niya po. Flash. Light mo good. Sila natin. Matog ka, bro. Paano masabi? Light. Tuwag ka! Hasil. 2, 3. Engine light. Next. Oh, wait. 8. Let me you take me. I'll be with you. Tingnan, racing ka pa, di ba? Middle of the night, you're the one you make me. Ano ba? Ano ba? Uli na sa ba? Pinasilawag ba? Nginaon siya? Asa ka ta sa uy? Aloy ka sa kuna. Ano uy? Expedition sana sa to. Yo, ito. Ako. Ikaw. Gitilaan mo. Gikumot-kumot. Sada kong kamot. Kamot. 1. Kamot. Oh, kamot. 2. Kamot ni mo. Three. Kaya pa, pwede balik ang kanta no? Dili. 4. Kain ka lang. Kamot. Kamisa. Time to make up. Suro, uy. Nag-iwag. Nakunin ba yun? Walang tag-igurot. Natuog ka. Kahit ako'y titiba-tiba. Puso ko ay titibok-tibok. Parang sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababay ay nabubuhayan. Na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam mo sa dalig at katamtamang sikat ng araw-araw mo pag-ibig sa ating buhay. Nagpapasarap. Sarap. Nagpapasaya man to. Ano papasaya? Sarap. Oh, nagpapasaya. 1, 2, 3, Masaya. 4, 5, Papasaya. 7, 8, 9. Nagpapasaya ako sa Eh, sila itong Nagpapasaya. Ikaw, oh. It's your turn, eh. Tapos ang palindot sa repay. Ang iyang makeover ba kay ipa-level up into 10. Yes, I do that kung Season. Kalimutan mo na yan. Sige, maglibang. Huwag kang magpagkahibang. Dapat ay tawa lang. Ang problema sa lalaki.
Lalaki. Lalaki. Lalaki. 5, 6, Inday. 8, 9. Sipon sa lalaki. Pasa na ang bandera. Lalaki, God. Lalaki. Ikaw ang lalaki. Ala, uy. Sasag kilay. Masara akong kilay, Brad. Okay, next, ikaw. Nagsumper amin. Habana, oh, nana. Nana. She took too long to me. Oh, eh. Pumasok ang kabana. He took me back to his life. Huwag ka magsalita. Look at Sounds better to me. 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 Oh, bawal na take ko na. Ano na, bawal na. Balik. It's you and me and all other people. Yeah. People go. People go. Isara na ng majang. Korean naman ako. No. Mga tupi. There ain't nothing in this world, nothing in this world like a Filipino. 6. Ang ganda ka ganang ganyan. 8. 9. Ang ganda ka ganang ganyan. Make me up, people. Go. Ay, bawal na mata na. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Iya pa, ang ganda na. Na nag-go. Try to turn me down. Ay, mga lips ko. Ay, nako. Sige, mabuta niya. No. Sampay silong. Natugo. Inasunod ba? Nako. Ikaw. Ikaw. Ikaw parang niya. Pwede, anak ko. Ikaw ako. Patapos. Asal ka na dito, Brad? Medyo tama ka, Brad. Tuga! Ay, pinakasilakit ba? Ano? Sige nga! Pato na nila, pato. Pato na lahat. Sup? Wait a minute. Since every day, Every day. Every I night. keep looking up the sky, and I pray that someday you will wake up in my eyes and love will never end. In a One, world. 2, 3, 4, 5, And 6, 7, 8, 9, wala na. 10. Wala. And wala dyan. Wala na Wajid. mo. Wajid ka mo. And Yes, I do the cooking, yeah. May alam ka ba sa batas? Dito na nagtatapos ang aming tugtungan ng kanta with Uling Challenge. So, if you enjoyed this video, please don't forget to Like, And subscribe, click the notification bell and comment down below. thank you! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード